Arahang Sama Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhivademi Swakato Bhagavata Dhammo Dhammang Namassami Supatipanno Bhagavato Savaka Sangho Sanghang Namami Imam Kumya Bhagavantang Salamangata Sampamba Chitaya Bhagavad Sataya Siddhram Bhagavato Tamaro Jema Ime Sakara Hitam Bhagavantang Satamang Sasavaka Sankhangati Bujayava Handarani Mayandang Bhagavantang Vajaya Abhigaito Mama Bhaganama Karanche Vamudhana Satiri Anchakaro Masai Bhagavato Arahato Sambuddhasa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Thankho bana bhagavantang kalayano kete sando abhogato kete peso bhagavato arahang samma sambuddho Vijja charuna Panno Sugato Lokavidu Anuta Porisadhamma Sarati Satha Deva Manusana Mundho Bhagavati Andamaya Buddha Bhiktin Karomase Savarata Diguna Viyuta Sudha Piyamna Karuna Isamakatato Buddhe Siyo Sujanatang Gamalang Vasura Vanda Mahandama Stirasa Janendang Buddhoyo Sambhapamanang Saranang Ke Mamataman Prathamanu Satungtanang Vanda Mitang Sirenahang Buddhasa Hasmidasowa Buddho Me Samikisaro Buddho Dukkha Saghata Cha Vedata Cha Tatsame Buddhasahang Niyademi Sariran Jivitan Chirang Vandanto Hang Charisami Buddhaseva Subodhitang Nati Me Saranang Anya Buddho Me Saranang Varang Etena Sachavanjena Vadheyang Satu Sasane Buddhang Me Vandamanena Yam Punyam Pasutang Ita Sambe Piyantaraya Me Mahi Sungtasate Jasa Andamayang Dhamma Nisatiniyan Karomasai Bhagavata Dhammo Samdetiko Akaliko Ehipasiko Opanayiko Pachatang Veditambo Vinyuhite Andamayang Dhamma Bhikting Karomasai Devana Yoga Vasena Seyo Yomanga Paka Pariyati Vimoka Bhedo Dhammo Kuloka Patana Tatadhari Dhari Vanda Mahanta Maharang Varadhamma Metang Dhammo Yo Sambhapamin Saranang Ke Mabutamang Tutiyanu Satangkanang Vanda Mitang Sirenahang Dhammasasmi Dasawa Dhammo Me Samikisara Dhammo Dukkha Saghata Cha Vedata Cha Tatsame Dhammasahang Niyademi Sariran Jivitan Chidang Vandanto Hang Charisami Dhammaseva Sudhamatang
Nati me saranang anya. Dhammo me saranang vara. Etena sachavanjena. Vadheyang satu sasane. Dhammang me vandamanena. Yam punyam pasutang ita. Sambepi antaraya me. Mahesun tasate jasa. Andamiyang sangham anasatiniyan karomasai. Bhagavato Sāvaka Sangho Ujo Patipano Bhagavato Sāvaka Sangho Yaya Patipan Bhagavato Sāvaka Sangho Samiche Patipano Bhagavato Sāvaka Sangho Yadidang Chattari Purisa Yukani Atta Purisa Bhogala Esam Sangho Ahuneyo Pahuneyo Dakuneyo Anjalikaraniyo Anutarang Bunyaketang Lokasate Andamyang Sangha Bigiting Karomasai Supate Pati Gunadiyata Yontam Vidho Ariya Pongala Sankasanta Sila di Dhamma Pavara Sayakaya Chitta Wanda Mahanta Mariana Kamrang Susudan Sanghoyo Sambapaman Saranang Ke Mamutamang Tatayanu Sapantanang Wanda Mitang Silenahang Sankasa Hasmida Sowa Sangho me samike saro, Sangho dukha saghata cha, Vedata cha dasame, Sankasahang niyademi, Sariran jivitan jidan, Vandanto hang charisami, Sankaso patipanatan, Nati me sarananya, Sangho me saranang varan, Sachavanjena Vadheyang Satu Sasane Sanghang Me Vandamanena Yam Punyam Pasutang Ita Sambepi Antaraya Me Mahisum Tassate Jasa. Anmayagati Tapachavakanam Dhanamasa Pachawakitwayang Jivaram Paripatang Tang Yawadeva Sita Sampatikataya Unhasa Patikataya Tang Samakasawata Tapas Sapasampasanam Patikataya Yawadeva Hiriko Pina Paticharanatang Ajameya Pachawakitwayo Pinda Pato Pariputa So ne wandavaya namandanaya navibhusanaya Yavadeva imasakaya sopitiyaya panaya vihisya brahmacharya nugahaya Iti puranancha vedana bhatihan kamina vancha vedana naupadesami Yatra jame bhavisat Anavachata japasu vihara jati Ajameya pachue kitva yang sena sanam paribhutan Tang yavadeva sita sapatikataya Unha sapatikataya Nang samakasavata tapas Sapasampasana patikataya Yavadeva utu parisaya vinoda Patisala Ramatang Ajameya Pachue Kitwa Yongilana Pachi Pesaja Parikaro Baributa Soya Vadewa Upana Veya Patikanang Vedanama Bhapikataya Abhya Bhaja Paramataya Page 23
34 Ayanko Mekayo, this body of mine, Buddham Bharatala, from the soles of the feet on Adhoke Samataka, from the crown of the head on down, Dacha Pariyanto, surrounded by skin, Ordo Nana Pakara Suchino, filled with all sorts of unclean things, Ati Masmin Kaye, in this body there is Kesa, hair of the head, Loma, hair of the body, Daka, nails, Danta, teeth, Dacho, skin, Mangsang, flesh, Naharu, tendons, Anti, bones, Atriminjang, bone marrow, Wakang, spleen, Hadiyang, heart, Yakanang, liver, Kilomakang, membranes, Bihakang, kidneys, Papasang, lungs, Antang, large intestines, Antagunang, small intestines, Udariyang, gorge, Karisang, feces, Matake, Matalungang, brain, Pitang, gall, Semhang, phlegm, Ubo, lymph, Lohitang, blood, Sado, sweat, Mado, fat, Atsu, tears, Wasa, oil, Kalo, saliva, Singhanika, mucus, Lasika, oil in the joints, Mutang, urine, Ewamayang, Mekayo, such is this body of mine. Dala, from the soles of the feet on up, Adhoke Samataka, from the crown of the head on down, Dacha Pariyanto, surrounded by skin, Ordo Nana Pakara Suchino, filled with all sorts of unclean things, Chara Dhammomi Chara Nanatito. I am subject to aging. Aging is unavoidable. Biyati Dhammomi Biyati Nanatito. I am subject to illness. Illness is unavoidable. Marona Dhammomi Marona Nanatito. I am subject to death. Death is unavoidable. Sambehi me piye mana pehi nana bhavo vida bhavo. I will grow different, separate from all that is dear and appealing to me. Kamma sakomi kamma dayado kamma kamma madhu kamma patisarana. I am the owner of my actions, heir to my actions, born of my actions, related through my actions, and live dependent on my actions. Yankamang karisami kalyanam papakang vatasadaya do bhavisami. Whatever I do, for good or for evil, to that will I fall in. Ewangam he apinhang bachawe kitamang. We should often reflect on this. Page 33. Nahoksipad. Ahang sukito homi. May I be happy. Niduko homi. May I be free from stress and pain. Awero homi. May I be free from animosity. Abhiya Brajo Homi. May I be free from oppression. Aniko Homi. May I be free from trouble. Sukhi Atanam Pariharami. May I look after myself with ease. Sambe Satta Sukhita Huntu. May all living beings be happy. Sambe Satta Veda Huntu. May all living beings be free from animosity. Sambe Satta Abhiya Bhajavantu. May all living beings be free from oppression. Sambe Satta Anika Huntu. May all living beings be free from trouble. Sambe Satta Sukhi Ata Pariharantu. May all living beings look after themselves with ease. Sambe Satta Sambhatuka Pamuchantu. May all living beings be free from all stress and pain.
Sambe Satta Lanta Sambati Ma Vigachantu. May all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sambe Satta Kama Saka Kama Da Kama Yoni Kama Bandhu Kama Patisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yang kamang garisanti, linganang wa papakang wa tasadayana bhavisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall. Sambe Satta Sada Huntu Aweda Sukha Jivina. May all beings live happily, always free from animosity. Katang Buenya Palang Mai Sambe Bhangi Bhavantute. May all share in the blessings spring the good I have done. Otu Sambang Sumangalang. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sambamundhanu Bhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti Huntu Nirantaran. May you forever be well. Otu Sambang Sumangalang. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sammadhammanu bhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti hontu nirantaran. May you forever be well. Otu sambang sumangalang. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Sammasanghanu bhavena. Through the power of all the Sangha. Soti hontu nirantaran. May you forever be well.
If you were to measure our thoughts in terms of their quantity, you'd have to say that we're really good at thinking. In terms of their quality, it's another matter. But very rarely do we pay much attention to quality. It's more a matter of just being interested in whatever the mind churns up. Some people are better at directing their thoughts for particular purposes. Other people just follow wherever the thoughts may lead them. We're way too interested in our thinking. Any thought that comes up, we have to peer inside. It's like it's a little present. What's inside this present? You open it up. Sometimes it's good, sometimes it's not so good. But then you find yourself going into the present, this gift that you've given to yourself. And sometimes that can involve a lot of suffering, because your thoughts can take you in all kinds of places. As we meditate, we're trying to get some control over this. There is the belief that meditation involves no thinking at all, which is not the case. Basically learning how to think more skillfully and to be more discriminating in how you go into your thinking, which thoughts you think are worth thinking, which ones are not. And the Buddha gives you skills not only in passing judgment on your thoughts, but also in learning how to stop the thoughts that are not worth thinking and encourage the ones that are. He talks about 5 skills altogether. When a distracting thought comes up as you're meditating, the first approach is to simply note the fact that that's a distraction, and then replace it with the topic of your meditation. So if you find that the meditation is not grabbing your interest today, replace it with some other skillful form of thinking. You can change the topic of your meditation. If you've been doing the breath, you can try analysis of the body into its parts. Or you can think thoughts of goodwill. Something skillful. If that doesn't work, the Buddha says you try to think about the drawbacks of that distracted thinking. Where is it going to take you? What kind of qualities is it developing in the mind as you pursue that? Which to farm is greed, aversion, delusion. And what would it lead you to do if you were to think about it for a long period of time? Keep thinking in that way until you decide that you really don't want to go with that thought, and then you go back to your meditation. The third approach is simply to ignore the thought. You know it's there, but you just don't pay it any attention. In other words, just because a thought is in your mind doesn't mean you have to follow it, doesn't mean you have to get into it. It's there, but you don't have to get into it at all. The fourth approach is to relax around the thinking. When you realize that that distracted thinking takes energy, and find where you're tensing up or whatever to keep that thought going, and then you relax it. And then the fifth approach is to, as the Buddha says, crush your mind with your mind. In other words, the other approaches don't work. You just make up your mind, I'm not going to think that thought, and then you bear down. Put the tip of your tongue against the roof of your mouth. Just tell yourself, I will not think that thought. You can use a meditation word really rapid fire, like Buddha, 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 really fast. So those are the 5 methods. And the Buddha says when you master them, then you will be able to think the thoughts you want to think and not think the thoughts you don't want to think. And as you get better and better at them, you get to be more discriminating in which thoughts you really do want to think. But in explaining these methods, the Buddha doesn't just explain the method, he also gives you analogies, perceptions to hold in mind, to remind you of the different ways you can relate to that distracted thinking so that it doesn't have to take over. So instead of going into the thought, you stay
out of the thought. And as you're staying out, you can stay out in various ways. In terms of the first one, images of a carpenter removing a large peg with a small peg. In other words, you're trying to think about the way you relate to your mind as a craftsman relates to, say, a piece of furniture. You realize something's been put together crudely, so you try to undo it and put it together better. So in this case, you're the craftsperson, and your thoughts are the things that you're working on. That's one way of distancing yourself from them. Because after all, as a good craftsman, you don't want to have shoddy work or crude work. You want it to be more refined. The second approach, thinking about the drawbacks of the thought, the images of a young man or young woman who's fond of beauty, looks into a mirror and sees a snake, a dead snake or a dead dog around his or her neck. And think about the sense of disgust that that person would feel. Okay, you should try to develop that same disgust for your thoughts. In this case, you look at yourself as being fastidious. You just don't want to get involved in things that are dirty or beneath you. Think of your thoughts of anger. Think of your thoughts of lust as dead snakes, dead dogs. In this case, the Buddha is appealing to your sense of pride and to your sense of what is appropriate, what is attractive. Think about the people who could read your mind at that time. If you're dealing in thoughts of anger or lust, what they would think. So there's a self-conscious attitude here, how you look to others, and also how you look in your own eyes. And thinking in that way can give you some distance from your thoughts, your unskillful thoughts. The third one, just simply not paying attention to something, is a person who sees something he doesn't want to see and then just turns his eyes away. In this particular case, you're not trying to exert any power over the thoughts. You let them be, but you don't have to pay them any attention. As the Buddha said, it's attention that feeds our thinking. So you know the thoughts are there, but you don't try to get into them. You leave them be. In this case, you're not trying to push them away, but you're not getting into them, because you look at them and they're not worth looking at. The fourth approach is basically built on your desire to relax. As you're getting the mind into concentration, there is a certain amount of energy that goes into the concentration, but there's also, once the mind settles down, the ability to relax into the breath, relax into your sense of the body right here. And so we want to extend that even further. When you get sensitive to the breathing, you begin to notice that when a thought comes into the mind, there's a little knot of tension that appears someplace in the body. And that's the marker that allows you to stay with that kind of thinking. And if you can see that knot of tension, breathe right through it, the thought has no place to stand. In this case, you're using your desire to rest to get rid of the thought, because you realize that distractive thinking requires energy on your part. You're putting energy into doing something that's really not helpful at all. Why do that? And the fifth approach, images of two strong men beating down a weaker man. This is unlike the image where you're relaxing, or the image where you're not trying to exert any control over the thoughts at all. In this case, you're really actively trying to overpower the unskillful thinking. You put energy in. This, of all the 5 methods, is the one that takes the most energy. And
involves the least amount of discernment. But sometimes it's necessary. Just show through force of will that you're not going to go there. Show yourself that you're serious about this. The other four methods involve a certain amount of discernment. The discernment of a craftsperson, the discernment of someone who's fastidious, the discernment of someone who says, okay, I can't control this situation, but I certainly don't have to get involved. Or the discernment of the person who realizes that the distractive thinking is not something that's coming in from nowhere or coming in from outside. You're actively producing it. You're involved with it. And you want to end the involvement. So these are perceptions that help give you an idea of how you can relate to your distracted thinking. And you have choices. The Buddha never recommends you follow, never recommends that you follow just one method. He said you want to master all five. Because the mind can be pretty obstreperous with its thinking. And the times when you do have to use force. Other times when you try to get involved in getting rid of the thinking, it just makes the situation worse. In that case, you would try to use the method of just turning your attention away. You can use other images to hold in mind. Like you're sitting in a very large room. Other people are in one corner of the room talking. You're in another corner. You don't have to go over and get involved in a conversation. You don't have to go over and try to chase them away. You chase them away, they might get really nasty. So you stay in your corner and do whatever work you have to do in your corner, i.e., stay with your breath or whatever you've chosen as your meditation topic. This way you take on different roles with regard to your thinking instead of just jumping right into a thought and allowing it to turn into a state of becoming where you take on an identity in that world of that thought. These perceptions, these analogies allow you to think of yourself standing outside. And this may involve a sense of view, but it's a skillful sense of view. One of the cases where the Buddha would say this is where it's useful to imagine yourself as a carpenter or as someone who's walking, decides he'd rather stand to relax, or someone who's standing and decides he'd rather sit down, someone who's sitting decides he'd rather lie down. You can take on any of these roles with regard to your thoughts. And that way you've got them surrounded. If you take on only one role, your defilements figure that role out pretty quickly. And they'll learn how to get around it. But if you're adept at taking on different roles, you can deal with whatever tricks they may have. There's a passage in the canon where an elephant trainer comes to see the Buddha. He mentions that if he's given an elephant, he rides the elephant just for a couple hours and takes him here, takes him there, makes him do this, makes him do that. He says within those couple of hours, he can pretty much figure out all the tricks that elephant has. In other words, the tricks it might use in order to get out of doing the job. But people, he says, people are a lot more complex. This is a human being as a tangle. But these five methods help to untangle you from your unskillful thinking. So keep them in mind. You're not limited to just one method, say, of noting, or one method of just trying to push the thoughts out. There are times when you have to cohabit. They can be there, but you're going to be there too. Just like a John Fuang's way of dealing with cases where people were possessed by a spirit.
He wouldn't try to chase the spirit out. He spread lots of goodwill, talk to the spirit, reason with it, until it could cohabit peacefully with the person who was inhabiting, not create a lot of trouble. And that way he was able to deal with a lot of spirits that other people who were trying to force the spirit out couldn't succeed. That's just one case of how it's good to have a wide range of skills and be able to take on different roles. You may say, well, I'm the kind of person who does it this way. As the Buddha said, you define yourself like that, you limit yourself. Think instead, what does this particular kind of thinking require so I can stop it, or at the very least, not get involved in it. And be more flexible in how you approach the problem. That way your skill as a meditator becomes an all-around skill. And you get more creative, learning how not to think. We like to think of our thoughts as creative. But it's important to see that learning how not to think can be creative as well.คนเราคิดเก่งถ้าจะวัดตามปริมาณก็คิดเก่งมากผลิตความคิดได้ไม่ว่าจะเป็นยังไงบางทีก็เพลียอะไรก็ทำไม่ได้แต่ยังคิดอยู่ได้แต่ถ้าพูดถึงคุณภาพนะที่ว่าเก่งมันก็ไม่ควรจะเก่งกันความคิดอะไรพูดขึ้นมาก็มักจะเข้าไปในนั้นกลายเป็นภพถ้าจะพาไปไหนมันก็ไม่แน่นอนแต่ส่วนมากท่านบอกว่าความคิดอันใดที่พาให้เกิดเป็นภพขึ้นมานั่นก็พาให้เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นต้องรู้จักวิธีแยกตัวออกแต่วิธีแยกตัวออกไม่ใช่ว่าไม่คิดเลยมันคงก็เข้าใจผิดมันเรียกว่าภาวนาต้องห้ามความคิดทั้งหมดแต่คนที่ภาวนาต้องคิดเป็นเหมือนกันที่ท่านเรียกว่าวิตกวิจารณ์เช่นมีความคิดที่นอกเรื่องนอกราวเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องวิตกวิจารณ์หาวิธีแก้ไขมาให้ใจของเราถลำเข้าไปในความคิดนั้นท่านอธิบายวิธีการทั้ง5อย่างแรกพอเรารู้ตัวว่าใจของเราหนีจากกรรมฐานของเราเช่นลมหายใจอาการ32ที่เราตั้งใจว่าจะกำหนดที่พอมันหนีออกไปพอรู้สึกตัวก็ให้ใช้ความคิดเดิมคือความคิดที่อยู่ในองค์ภาวนาเป็นว่าคิดใหม่ละความคิดเก่าความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไปวิธีการที่2ดูโทษของความคิดนั้นว่าถ้าเราคิดก็จะมีผลออกมาอย่างไรบ้างและความคิดนั้นมันสมควรไหมสำหรับผู้ที่ตั้งใจว่าจะหาวิธีที่จะแก้ทุกข์แต่มันไม่สมควรไม่น่าเอาก็กลับมาหาองค์กรรมฐานของตัวเองอันที่3ไม่สนใจในความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไปเขาจะอยู่เรื่องของเขาแต่เราไม่ต้องมาเกี่ยวข้องเราอยู่กับองค์ภาวนาของเราแล้วไอ้ความคิดนั้นก็คิดไปว่าคนเดียวแต่เราไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวอันที่4คลายความเครียดกับความคิดต้องอาศัยความเครียดในร่างกายของเราเป็นเพราะเหตุนี้ที่คนที่เขาทำงานที่ต้องอาศัยหัวไม่ต้องออกแรงทางกายแต่ว่า
พอทำงานเสร็จแล้วเพลียเพราะเวลาคิดขึ้นมาก็จะต้องมีความเครียดตรงนั้นตรงนี้เป็นจุดยึดของจิตใจของเราที่จะให้ความเครียดนั้นอยู่ได้ถ้าว่าเราเห็นว่าเช่นมันจะเครียดขึ้นมานิดหนึ่งอยู่ที่หัวส่วนมากจะอยู่รอบลูกตาแต่บางครั้งอยู่ในแขนบ้างขาบ้างมือบ้างเท้าบ้างตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่ทางว่าเรารู้พอความเครียดอันนั้นเกิดขึ้นมามันเครียดตรงนั้นตรงนี้แล้วก็คลายความเครียดนั้นมันมีที่ตั้งมันก็หายไปอย่างนี้ก็มีอันที่5ท่านบอกว่าอย่างอื่นไม่ได้ผลเอาใจกดใจหมายความว่าเอาเล่นจดที่เพดานกัดฟันบอกว่าฉันจะไม่คิดข้อนั้นเอาแรงตั้งใจทับนี่เป็นทั้งหมด5อย่างแต่ละอย่างเป็นวิธีการที่จะให้เราแยกตัวออกจากความคิดไม่ให้ถลำเข้าไปที่นี่การที่จะแยกตัวออกท่านก็ให้สัญญาก็มีข้อเปรียบเทียบแต่ละข้อที่จะอธิบายให้เรารู้ที่เราแยกตัวออกจากความคิดนั้นเราจะแยกในฐานะไหนอย่างอันแรกเราเป็นช่างไม้ที่นี่มีตะปูอยู่ในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ตะปูนั้นมันยาวใหญ่เอาตะปูเล็กๆเข้าไปเพื่อจะแกะตะปูใหญ่ออกหมายความว่าเราเป็นช่างที่อยากจะทำงานละเอียดที่มีความเครียดที่ฟุ้งซ่านออกไปที่หนีจากกองประทานเป็นสิ่งที่อยากเราจะเอามันทำไมฝีมือของเราต้องรักษาฝีมือไว้นี่อย่างหนึ่งอันที่สองที่ว่าเกิดเห็นโทษของความเครียดทั้งให้นึกถึงว่าผู้หนุ่มสาวรักงามอยากจะแต่งตัวให้สวยให้งามที่นี่พอมองดูในกระจกเห็นว่ามีใครเอาซากของงูตายหรือซากของหมาตายแขวนอยู่ที่คอเขาจะรู้สึกยังไงก็จะเห็นว่ามันน่าขยะแขยงอยากจะพ้นให้ไกลนี่เราพยายามคิดแบบนั้นเป็นความคิดบางอย่างมันน่าขยะแขยงจริงๆโดยเฉพาะอย่างเรื่องความโกรธเรื่องราคะมันน่าอายเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งลูกศิษย์ของหลวงปู่เทศเกิดภาวนาเห็นคนที่รอบตัวรอดคนทั้งหมดในวัดเปลือยกายหมดเลยมันไม่มีเสื้อผ้าท่านก็เลยเล่าให้หลวงปู่เทศฟังท่านบอกว่ามองที่ไหนก็มีแต่คนไม่เป็นเปลือยกายทั้งหมดหลวงปู่เทศก็เลยประชุมคนทั้งหมดในวัดบอกพระองค์นั้นเอาเล่ามาเองว่ามีอาการอย่างไรการภาวนาเป็นยังไงก็เกิดอายขึ้นมาไม่กล้าพูดออกมาตั้งอาการที่เป็นหายไปเลยเพราะสายความอายนี่ก็อย่างหนึ่งอย่างที่3ที่ว่าไม่สนใจในความคิดที่เกิดขึ้นมาเขาจะเป็นยังไงเราไม่รู้ไม่ชี้ท่านบอกว่าเหมือนกับคนที่มองเห็นอะไรที่ไม่อยากจะเห็นก็เลยเปลี่ยนสายตามาดูอย่างอื่นเราไม่ได้ใช้การบังคับอะไรเลยไม่ได้บังคับให้ความคิดนั้นดับไปแต่ว่าเราเพียงว่าไม่สนใจไม่ทำตัวแบบไม่เกี่ยวข้องถ้าจะเทียบอีกอย่างหนึ่งมีพวกขอทานถ้าว่าเราไล่เข้าไปเขาจะจับเราได้แต่คนบ้ามาพูดกับเราจะพยายามไล่คนบ้าออกไปเขาก็จับเราได้ดึงเข้าไป
ในความบ้าของเขาเพราะฉะนั้นเราแยกตัวออกไม่สนใจไม่ทำอะไรเราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้ก็มีข้อที่สี่จะบอกว่าเหมือนกับคนที่กำลังเดินอยู่กำลังเดินทำไมยืนจะสบายกว่าพอยืนอยู่ยืนทำไมนั่งจะสบายกว่านั่งทำไมนั่งทำไมนอนจะสบายกว่าเราเป็นคนหาความสบายที่เราพอคิดขึ้นมาได้ว่าความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไปมันก็ไม่ใช่แรงงานต้องใช้กำลังซึ่งเปล่าประโยชน์เกิดไม่สนใจขี้เกียจคิดนี่ก็วิธีอันหนึ่งที่จะพ้นจากการที่เราเกี่ยวข้องกับความคิดนั้นส่วนอันแบบที่ห้าต้องตรงข้ามเลยใช้แรงมีผู้ชายแข็งแรงมากไปจับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อ่อนแอแล้วก็กดทับที่เราก็ใช้แรงบางทีเพื่อจะไล่ความเครียดออกไปในวิธีการทั้งห้าอย่างนี้นี่อย่างเดียวที่ใช้ปัญญาน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นท่านแนะนำว่าเป็นอันสุดท้ายอย่างอื่นตามแบบของพระพุทธเจ้าเราจะดับอะไรก็ดับด้วยปัญญาแต่บางครั้งปัญญามันยังไม่พอต้องใช้แรงสักพักหนึ่งเพื่อจะคลี่คลายความคิดความคิดที่ฟุ้งซ่านอ่อนไปแล้วก็กลับไปหาอย่างอื่นก็ได้และที่สำคัญให้รู้ตัวว่าเรามีวิธีการทั้งห้าอย่างเราจะมีบทบาทมีต่อความคิดเราได้เล่นได้หลายบทบาทก็ถ้าว่ากิเลสจับได้ว่าเราก็จะเล่นอย่างเดียวก็หาวิธีที่จะอ้อมเราได้ก็ถ้าว่าเรามีตั้งห้าอย่างเราเล่นบทได้หลายอย่างที่ว่าเราดัดบทของเขาจะออกไปทางนี้แล้วก็เล่นทางนั้นแล้วออกไปทางนั้นเราจะเล่นแบบนี้เราจะได้ฉลาดกว่ากิเลสของเราบ้างอย่ายกความฉลาดให้กิเลสอย่างเดียวส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นภาวนาแบบซื่อๆซ่าๆแต่ความกิเลสมันก็กินตัวก็ถ้าหากว่าเรามีเล่ห์เหลี่ยมบ้างกิเลสก็ไม่ทันพระเจ้าจะบอกว่าถ้าว่าเล่นได้ทั้งห้าอย่างแบบนี้เราจะเป็นนายของความคิดอันใดที่เกิดขึ้นมาถ้าเราอยากจะคิดต่อเราก็คิดต่อได้ถ้าไม่อยากจะคิดต่อเราก็ดับมันได้นี่วิชาของนักปราชญ์แต่เราก็เป็นปราชญ์ได้เราโชคดีที่พระพุทธเจ้าบอกวิธีการหลายอย่างแบบนี้ให้เราได้ความคิดใหม่ไม่ใช่ไม่หลงตามความคิดเก่าคือความคิดอะไรเกิดขึ้นมาเราก็แยกตัวออกพอมาแยกตัวออกไม่ได้เข้าไปเป็นภพในนั้นความทุกข์ก็น้อยลงถึงจะเล่นบทบาทในการแยกออกก็เรียกว่าเป็นภพอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นภพที่เป็นอยู่ในฝ่ายมรรคเป็นภพที่เหมือนทำงานเสร็จแล้วเราก็ละได้ง่าย ไม่ต้องทุกข์เพราะฉะนั้นฝึกให้ชำนาญทั้งห้าอย่างเราจะได้กันเป็นคนรอบรู้วิชาของเราจะได้รอบตัวกิเลสมาทางไหนเราก็แยกตัวออกได้
Mm-hmm.